Masajes para el bruxismo. Primer ejercicio. Con los nudillos en el músculo temporal, la fascia superior. Nudillos. Hacemos masajitos por 30 segundos. Segundo ejercicio. Identificamos nuestro esternocleidomastoideo y vamos a hacer estiramientos. Pellizcamos. Y el otro ladito. Arriba y abajo por 30 segundos. Luego nos quedamos con la parte superior un buen tiempo y relajamos, estiramos. Luego vamos a cabeza hacia un lado, aquí se ve muy bien el músculo, y lengua al otro. Cabeza hacia el otro lado y lengua al otro. 30 segundos. Y luego mandíbula hacia afuera y respiramos. ¿Qué hacemos con esos? Relajamos todo nuestro musculatura de cuello y empezamos a trabajar sobre fascias temporal y fascias inferiores también para poder trabajar sobre esos músculos que me están afectando en el bruxismo. Luego les muestro más.